Purnima Phangchopi, Smi Ronghangpi, Rupali Teronpi, lasonsi Longki Teron, Rita Teronpi, Rita Senarpi, Brende, Samir Timungpi, labangke Uthepi, labangke Uthepi, Uthepi LP School right wing pen lo, Pabitra Bey, alangli a-leadership pensi nangjoin-iklo. Lason thakthak si Hamren constituency pen ta, Chitunglaso pen nangkejoindun do, APHLC chero si BJP a-party along alangli nangkejoindunlo. Joy. Sadrak Terang, Joy Manjini Ringlo, Daniel Hanse, Eprosing Teron, Jasper Chinthong, Dhon Hanse, Borsing Teron, Silin Hanse, Sambi Terangpi, Sintu Beypi, lasi alanglitum abangke Hamren constituency pensi nangchepavarlo BJP a-party along. Kubang chen chen ye pon adim dole. Oi, are, nang lelo. Lasi non abangke Pabitra Bey, alangli pen lam thanji pusi pu, alangli kopi apotsi APHLC a-party kache-o ma, lapen ilitum kopi ening kedoksi ilitum a-CEM sir aphan, aning kedoksi ilitum BJP a-party nangkejoin ma, laso alamthe abang kethanji pusi pu, lasi angsong an pen lam thanji aphansi choningri-iklo. Pabitra Bey. Alangli abang thanthelo pu di pu Sadrak Terang, lake Hamren homosti pen, lasi amo hejong neliphan lam ebe theni ningje long apor bagi ma CEM sir atum athengno pu, lasi alangliphan lam kethanji aphansi choningri-iklo angsong an pen. Sadrak Terang. Anong edo mio. To pini dak nelitum BJP pen kepha amei Darkolonga pathu along farm along bai kachiri pon bai thu tahai, lapen ke ilitum Team Karbi Anglong abitum atum aphan neli lamthe jaji aphrang aphrangsi ilitum BJP rat akachesong akardom kajir paphrang lo kardom. To pini neli ani ke-ong pen APHLC alongsi neli klemdunlo, neli hadak keklemdun un, kedodun un ahut lake neli constituency along sitame finance secretary arpusi neli hidunlo. Lapen haladak neli keklemdunbom along sitame rat atum abang ke penang an akachetu dolo ahoklo sitame keja atum abang ke alangtum aphan mate rat atum aphan kethan, kalili kalanglang kethan, kapachobei kethan, ahok he alam kethan, lapen ke alanglitum sitame committee atum angbong sitame ning isi kedo thekthe lapusonsi nelitum theklonglo. Lapusi pini Chitunglaso arong pen sitame nelitum BJP along nangmarsun nangkoklo. Atheke dak Karbi Anglong along ke ilitum keklem kedam akeme ke ilitum asar Tuliram Ronghang CEM alangli pen apar ke kejapon akeme abang ke ili theklonglelo. Pu pen apotsi neli ladak pini BJP along APHLC amen pen sitame dak nang join dun nangkoklo. Lasi nelitum ta ning thelo, itum aso arat atum sitame, nelitum asar along ahokpet pen nelitum sitame kachiripdun thip pen kachepokdun thipji aphansi nelitum sitame lamchak chepilo, lapen ke itum asar sitame nelitum kedamtang akechokche akelele alang aphan kerapdun thipji, kerapdun thipji sitame pini pen ephrang along ano tangte nelitum alangli along sitame cherapdun thipji, cherapdun ahokpet pen cherapdunji aphansi nelitum lamchak pini chepilo. Lasi dak APHLC atum a-team alanglitum ahokpet pen kedo thekthe, atheke alanglitum along Vothatlangso LAC a-president Bikram Hanse alangli sitame kacheparok kapik pensi alangli kam klemlo. Alangli lake one man army. Alangli inutvet pensi kam keklemlo. Lapuson lo pulo tangte alanglitum asong, mate APHLC asong ke rat kachari asong man thekji ma, don marli atum la ili matha keme nangji pusi neli APHLC along kedo arat atum aphan sitame choningrilo, pachinilo, nanglitum munthi pametha, labangso APHLC along kedo arat atum sitame. Atheke alanglitum team isi, alanglitum committee isi, isi, ning isi lo kete pulo tangte, pulo kisonsi Karbi Anglong arat lake mane Terang hem, mate Teron hem, mate Ronghang hem, ahemtun ason kali. Lake angdeng kedun. Lapusi suri suri amonit aphan ke lalaji ke alanglitum along jakong avelang pusi neli chechardunlo. Lasi ilitum la long en long puyo. Kadokave atum sitame matha pen ahokpet pen keja abang ilitum asar CM along ilitum la choklo ko ho, koson lo ke kesen. Nangchijondun theklo pulo tangte ilitum ahokpet pen ili ning kangsam pen labangso Karbi Anglong sitame dolong rara ko.